Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Her hafta sonu video attım biliyorsunuz. Yani yaklaşık 2,5-3 aydır her hafta sonu video atıyorum. Özellikle Vabis'e geçtikten sonra, yollarımız açıldıktan sonra sürekli video atmaya çalışıyorum. Ama yeni bilgisayar geldi biliyorsunuz, bir önceki videoda söylemiştim. Yeni bilgisayarda yapmam gereken bir sürü işim var. Bu hafta sonu video atamayacağım. Elimde bir tane video var, Ankara videosu. Ankara'ya gitmiştim, o video var. Onun montajını yapmadım, yeni bilgisayara saklıyorum. Montaj programını yeni bilgisayara aktardıktan sonra montajını yapıp bir sonraki hafta yayında olur inşallah. Yani idare edersiniz artık beni, bu hafta sonu video yok. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Görüşmek üzere.